Okay, let's go. Welcome again, everyone. I'm Dr. Apisamai Sivarangsang, or Dr. Birth, my nickname. I'm the director of Bangkok Mental Health Rehabilitation and Recovery Center. I've been working as a psychiatrist since 2002, long time ago, actually. I've seen great changes in the past 20 years. In psychiatry, we have standard, we call DSM, Diagnostic and Statistical Manual. This is tools that psychiatrists, mental health care professionals all around the world use to communicate. It's the same standard that we know what it is. We use it to define mental illness, to develop the treatment plan with the patients and the family. It was the very first time the SM3, version number 3 in 1980s, mentioned about transgender people, using this term, transsexualism. And also, even the revised version, the SM3R in 1987, the term at that time was psychosexual disorders. You can see that the specific, very stigma is disorder, illness, pathology, right? We move forward to the SM4, revised number 4, which is actually only 2013, not a long time ago. The SM4 still categorized as disorders in children and adolescents, a little bit shift from the SM3. For the SM3, they put it in the category same as paraphilia and sexual dysfunction. You know, paraphilia in Thai would be ความผิดปกติทางรสนิยมทางเพศ So the terminology was very painful, I would say. And the DSM-4 using different term, gender identity disorder, still disorder, you know, but they claim that because they're facing a lot of challenges, so they change it to in a way that they believe it's less stigma. The evolution of DSM's approach to transgender population has shifted most from mental illness towards recognizing it as a natural variation in human experiences. What I'm trying to say here is DSM criteria did reflect us, psychiatrists, mental health care professionals, healthcare providers, who you think that they know better in terms of health. So if we are that ignorant, can you imagine parents, teachers, families, friends, how they perceive this population, our children, in that wrong ways? And it's been decades for being like that. How much pain and suffering these children have faced without knowledge and all by themselves. So stigma exists and it hurts. Stigma happened because of lack of knowledge. But in 2025, right now, when you think that there's a lot of research, knowledge, articles, that we learn a lot more, better, you believe that stigma, discrimination is going away, right? We are wrong. It would never go away easily, am I right? Because we still have to fight. Even now, we made a fantastic progress. Society together had moved so far forward in laws, attitudes. We have a lot of association, chomrom, club, that we advocacy, right? Speak out loud for this population. But when it comes to trans people, we can never rest. We can't celebrate and think that it is going away so soon. It's not. We have to continue educate people, young generation, old generations. Without knowledge, people don't understand. And that's when they don't understand, it created discrimination. We want transgender population, our children, to know that you are not
in this fight alone. You have allies, friends, family, healthcare, mental health care providers. We all must keep fighting. And also, if you look at the news right now, there's so many places, a lot of people around the world trying to push us back. So to fight back, we have to remain calm. We have to stand together and call out discrimination and hatefulness whenever we see it. So at Be Yourself, we work to provide the best care. We cannot just promote health and well-being, and we will always be true allies to the community that we serve. And I would say, as the director of BMRC, we take it very serious, like when we fresh baked cookies, right? We take it serious as our responsibility to face these unique challenges together. Our children, more and more children are afraid to tell their parents who they are. Parents, they don't understand, but I believe that they do love their children, but they don't know how to talk to their teens. And most important, they don't know how they're not going to hurt their children without knowing it. So this is why we have this unit, that we try to make this difference, not just for individuals, not just for few families. We want to be able to advocate for this society, for the country, and join the community in everywhere. So I like to end with my BMRC phrases. There is no health without mental health, and mental health is actually everyone's business. When my patients talk to me about their problems, they got bullied, they lost their relationship, the parents didn't understand them, I like to talk about discrimination. You know, sometimes when we work so hard, we still cannot make people like you, right? You can't make them understand you. Or even if they said, oh, I do understand you, maybe they don't. But you have to set your expectation. Fine, if you don't like me, if you don't understand me at all, but please treat me with respect. You can't discriminate. You can't treat me different, you know. Is that something that I like to mention as a psychiatrist and someone that would be here with you and share with you, and hopefully we have a lot of learning and inspiration from our panel today. Thank you so much. Should we all speak Thai then? Thai is good? No? No Thai? Okay, all right, then we'll switch around. Okay, so thank you so much everyone for coming here today. It's our honor. This is a real panelist. The reason why we have these panelists, our panel discussion, is because we want to make sure that everyone has a chance to share experience caring for LGBTQ students, LGBT patients on different perspectives, right? So let's do a round of self-introduction from Pepper to the couch. Okay. เชิญเลยครับ ตื่นเต้นมาก ไทยเลย แต่แรกไม่ค่อยตื่นเต้นพอเห็นแบบทุกคนตื่นเต้นแล้วโอเคขอแนะนำตัวนะคะสวัสดีค่ะชื่อเปเปอร์นะคะตอนนี้อายุ23ปีค่ะก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้วก็เป็นนักแสดงค่ะครับผมก็ติดตามได้นะครับน้องเปเปอร์นะครับ ภาษาไทยไหมคะ ได้ครับได้ Thai English doesn't matter โอเคค่ะสวัสดีนะคะชื่อวรรักษ์สันทัดรบนะคะชื่อว่าวอนะคะเป็น clinical counselor เนาะแต่ว่าทำงานเป็น school counselor ที่โรงเรียนนานาชาตินะคะสิงคโปร์กรุงเทพค่ะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ Please I think I'm with Thai No, I'm from Indonesia actually. So Sawadee yeah, my name is Regis, just like registration, and I'm from Anglo Singapore International School. Thank you. Yeah. And my family สวัสดีค่ะชื่อพัทธิราดิษยาวรรณวัฒน์นะคะก็เป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นนะคะ one of my good friends. I'm going to say some questions. All right, so now let's do a round of journey and history of information sharing. นะเริ่มจากน้องเปเปอร์ก่อนเลยครับว่าประสบการณ์
วัยเด็กเติบโตขึ้นมาเล่าให้ฟังนิดนึง journey ของการค้นหาตัวตนเป็นยังไงบ้างแต่บ้านโรงเรียนเลยครับ จริงๆหนูก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละที่แบบชื่นชอบคือตอนเด็กๆเนี่ยก็จะชอบแบบดูการ์ตูนแบบน่ารักๆแล้วก็อยู่แต่กับญาติที่เป็นผู้หญิง ครับก็จะรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงเรารู้สึกว่าเราอยู่กับผู้หญิงก็เราสบายใจ ใช่ค่ะ ครับแล้วได้มีโอกาสพูดคุยกับทางบ้านปรับตัวอะไรยังไงบ้างครับเนี่ย ก็จำได้ว่าคุยกับคุณพ่อคุณแม่ตอนมัธยมค่ะ ก็คุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกัน ครับ ใช่ คุยยังไงบ้างประมาณไหนบ้างครับพูดคุย คือตอนแรกเนี่ยพ่อเขาจับได้ว่าเราแบบว่าแอบใส่เสื้อในไปโรงเรียนแล้วใช่แล้วแม่ก็เห็นว่าเราแบบกินยาคุมมาอย่างนี้แม่ก็แบบนี่อะไรหรออะไรเงี้ยคือหนูว่าป้ามาเขาคอนเซิร์นเรื่องแบบเฮลเรามากกว่าเป็นแบบสุขภาพว่าเรากินอะไรอะไรเงี้ยเป็นแบบดีต่อสุขภาพไหมส่งผลเสียยังไงอะไรเงี้ยเขาก็เลยเป็นห่วงก็เลยแบบมีการคุยกัน ครับจริงๆอันเนี้ยเมาส์มอยนิดนึงเพราะจริงๆเรียนชายล้วนนะครับอันนี้เรียนสห ใช่ล้วนเลย ไม่ใช่ก็เรียนชายล้วนมา เราจะรู้เลยว่าอันนี้แบบอายุมากกว่าเยอะเนาะชายล้วนเนี่ยมันจะมีในช่วงประมาณขออนุญาตเป็นไทยนะครับเมาส์มอยเป็นไทยนะในช่วงประมาณม.ต้นนะจริงผมเริ่มตั้งแต่สักม.1 ม.2เลยมันจะมีการจับกลุ่มกันของแก๊งใต้ตึกแล้วก็มานั่งคุยกันว่าเธอเราจะกินสูตรไหนดี เราจะกินวันละกี่เม็ดดีเราจะกินอะไรดีมันเป็นประมาณนั้นไหม ของหนูจะเป็นการแบบว่าซึมซับจากรุ่นพี่มากกว่าใช่ แต่ว่ามันจะมีวิธีการปรับยากันแปลกๆไหมมันจะมีความเชื่อตรงนู้นตรงนี้แบบ มันจะเข้ากับเราใช่กินแล้วเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงเราไม่รู้เลย ครับ ใช่ก็คือเห็นรุ่นพี่คนนี้กินตัวนี้แล้วดี ก็ลองกินตาม ครับ คนนี้กินตัวนี้แล้วดีก็ลองกินตามก็เป็นแบบว่าลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆใช่แล้วก็ที่แต่ก่อนเนี่ยโรงพยาบาลจะน้อยมากที่เป็นแบบว่าแผนกเพศทางเลือกเนาะจะน้อยมากๆแล้วก็ไม่ค่อยมีค่ะ ครับ ก็เลยต้องแบบเป็นการซุ่มเอา ครับแล้วตอนนั้นพอคุณพ่อคุณแม่ทราบแบบสมมติโป๊ะแตกเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ทราบปั๊บเนี่ยเขาแบบพาเราไปเจอหมอไหมหรือแบบหรือยังไงตอนนั้น ก็คืออย่างที่บอกไปว่าคุณแม่เป็นห่วง ครับ ก็เลยแบบว่าพาไปพบหมอคือแม่เป็นคนรีเสิร์ชข้อมูลนะคะตรงนี้ใช่ไม่ใช่ตัวหนูเอง ซูเปอร์มัม ใช่เป็นแบบซูเปอร์มัมมากก็คือมาเขารีเสิร์ชข้อมูลแล้วก็ ครับ โอเคพาไปแบบตรวจสุขภาพพบจิตแพทย์แล้วก็แบบเทคข้อมูลอย่างถูกต้อง ครับผมโอเคขอบคุณมากเลยที่แบบแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ ดีค่ะ นะครับเพราะว่าจริงมันเป็น journey ที่จริงๆไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปีตั้งแต่ยุคผมเด็กนะแล้วก็ยุคน้องเปเปอร์นะจริงๆมันเริ่มต้นจากการที่เพื่อนแพ็กกันเองเนาะเพื่อนแบบสู้กันเองนะเพื่อนหญิงพลังหญิงเราสู้กันเองส่วนใหญ่เกิดในชายล้วนนะ แล้วก็อยู่กันเองแล้วก็ช่วยๆกันนะแล้วสักพักหนึ่งมันถึงจะเริ่มพอผู้ปกครองเริ่มรู้ว่าก็เจอกับหมอเจออะไรต่างๆนะครับนะอันนี้ขอหมุนไปทางคุณหมอนิดนึงครับว่า English English okay right so from the perspective of a child psychiatrist adolescent psychiatrist what other the gender developmental would be like growing up Yes, like what you present before, that gender identity start to form since our first few years of life. Children start to aware that they are boy or girl since the first year of life, and that's the beginning of gender identity formation. That they tend to unfold about discovery of themselves. But the problem of the verbal communication. Some children, they don't have words to express about their internal sense that their gender identity is mismatched from other expectations. So maybe sometimes if the parents need to be very supportive and have more knowledge about this, maybe they can observe the behavior cue of the children and maybe sometimes educate themselves about that. So it's almost like allowing them to grow and to explore, right? ตอนสมัยเด็กๆตอนนั้นคุณแม่ก็แล้วเรื่องพาไปหาหมอเรื่องสุขภาพเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรอย่างนี้ล่ะครับคุณแม่คุณพ่อจัดการเป็นยังไง จริงๆ หนูแอบแต่งตัวมาตั้งนานแล้ว ใช่เพราะว่าเวลาคือเราตอนเด็กเนี่ยเราก็จะต
ตามคุณแม่ไปทำเล็บทำผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ช้อปปิ้งกับคุณแม่ก็ใช้ของร่วมกัน มีใส่ส้นสูงคุณแม่ไหม มีอยู่แล้ว มีคุณแม่จับใส่วิกมีไหม ไม่มีแต่วิกเนี่ยอาจจะเป็นฟิลว่าเก็บตังค์ซื้อเองค่ะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงประสบการณ์ตัวเองนะแล้วจริงๆคุณแม่ชอบจับแต่งตัวเป็นผู้หญิงไม่รู้ทำไมตั้งแต่เด็กแต่ทีนี้ถ้าถามจริงๆเนี่ยครับคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ทราบเขาทราบนิดๆอยู่แล้วหรือเปล่าตอนที่แบบตัดสินใจที่จะแบบคุยกัน หนูว่าเขาทราบเลยนะใช่ตัวหนูอะใช่เพราะว่าคือเขาเลี้ยงเรามาเขาไม่มีทางที่เขาจะไม่รู้จริงๆแล้วอะหรือว่าเขารู้แต่ว่าเขาไม่อยากพูดใช่หรือว่าเขาอาจจะมีความแบบกังวลอะไรบางอย่างหรือเปล่าว่าแบบคือเอาจริงสมัยนั้นกับสมัยนี้ไม่เหมือนกัน สมัยนั้นเขาจะมีความกังวลว่าลูกจะอยู่ในสังคมยังไงแบบเพื่อนจะมีเพื่อนไหมจะแบบทำงานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเข้าสังคมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาเป็นห่วงตรงนี้มากกว่า โอเคครับจริงๆมันก็ประมาณนั้นนะจริงพ่อแม่เขาก็เป็นมุมมองของแบบชายและหญิงที่พอเขาต้องประสบกับตรงนี้ในครั้งแรกบางทีเขาก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนั่นแต่มันเป็นเรื่องของการเปิดรับพอสมควรนะครับ theoretically parents what they're supposed to do is there any advice or any ways words or advice from psychiatrists that the parents should do Yeah, because parents like first they may face the feeling of confusion or maybe anxiety or even like sadness like of grief because they may grieve a certain expectation of the imagined future or they may grieve the children's previous name. And at first, maybe they may need to take care of themselves first. To take care of themselves, they should acknowledge every feeling that may arise, and make peace with it. That they may feel fearful of the future, they may feel worried about their children may face discrimination or may face rejection in the future. They need to make peace with it first. So some self-care is talk to someone or find a community that very supportive and try to educate themselves and challenge that assumption that maybe they are afraid that LGBTQ may have a bad future, but it's not true. They can grow up to be a very proud adult, yeah, like that. Yeah, so yeah, and because they're supportive, it's very important to the children. Okay, that's very nice. That's very important. A real take-home message for maybe school, for the parents as well, because hang in there, they'll be fine. That's kind of thing. พี่เป็ดควรพูดเป็นไทยอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับเหนื่อยหน่อยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าคือการที่พ่อแม่นะคะเหมือนกับสนับสนุนลูกเนี่ยจริงๆมันเป็นปัจจัยป้องกันของปัญหาสุขภาพจิตด้วยเนาะแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่สุขภาพจิตดีเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นนะคะแล้วก็มีอัตลักษณ์ที่มั่นคงเนาะมันก็เลยสำคัญมากที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องยืนอยู่เคียงข้างแต่เวลาที่ผู้ใหญ่เนี่ยต้องสตรองเนี่ยมันก็เลยสำคัญว่าเราต้องเหมือนดูแลตัวเองดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองเหมือนกันเหมือนกับว่าบางทีมันก็จะมีความรู้สึกหลายอย่างที่บางทีเขาก็ต้องการคนที่จะช่วยบอกว่าเคียงข้างเขาไปในเส้นทางนี้ด้วยเพราะว่าเส้นทางนี้มันก็ไม่ได้แบบแป๊บเดียวแล้วมันจะจบเพราะว่าบางทีแล้วมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะคะ Alright, so now let's move to school. Right? Any experience trying to be supportive or caring for students who start to have some clearer gender identity? They may identify themselves as LGBTQ community. Any experience that you'd like to share? Then welcome. So I mainly work with children from P1 to basically up to older a little bit, senior, but then it's a long journey for them. It's a long, painful journey for them, I would say, because for them, from the point that they don't know who they are until they come to the point that I know better who I am, from the point that I am not sure who I am until I can be sure and I can accept who I am. It's a day-to-day
it's a very day-to-day experience that they see. So what I see the challenge, mostly inward and outward. What I see from the student, they will come, the inward will be like, every day they will start to want to invite you to imagine the journey that the kids go through together a little bit. Like, let's see, they also the age that they learn a new thing. Everything, the experience, it might be the first time for them. They're not sure what they like in a different aspect. Like the subject I like, the topic I like, the group of friends, the activity, but in the same time, they are learning who they are. They start to see that I'm not one of them, I'm not one of the norm. So then it's very confusing for them. It's very painful for them. Sometimes they also feel very lonely. It's very stressful for them as well, and then also confused. They don't know where to place themselves along the way. And then another thing is, it's very hard for them to, it's that age, they want to belong to some group. They want to be part of some group. And then it's very hard for them when they don't feel belongs to any place. So then I see the challenges that some of them, as nowadays, like we have like media and everything, there will be premature decision. They will try to put themselves into one of the LGBTQ or plus. But then sometimes it's premature. We just, what does it mean? It means like they don't know themselves yet. But then they're confused even more because there are some students come to me 1 week, they was like, counselor, I think I am the G. And then like 2 months later, counselor, I think maybe I'm not that. So who am I? How young are the kids? So like P5. P5 is P5 is around ใช่ค่ะประถมประมาณ10 ขวบ 11 ขวบนะ But then like we come across the youngest age that I start to talk with them about the gender is P2 นะคะก็คือป .2 ก็เด็กๆก็บางครั้งเด็กๆก็เริ่มถาม and start to ask the question. Well, that's very early. I remember that Prathom. I didn't know anything. I didn't hear it. มาประถมรู้สึกอะไรยังไงบ้างไหมน้องครับ จริงๆก็เล่นเป็นคนทั่วไปนะคะหนูแต่ว่าครูก็จะมีแอบเอาไปบอกแม่บ้างว่าแบบมีพฤติกรรมแบบนี้ เรียบร้อยหรือเปล่า เป็นฟิลดื้อว่าเป็นฟิลแก่นใช่แล้วก็แบบเล่นแบบที่ผู้ชายเขาไม่เล่นกันครับ It's นี่มันคือส่วนผสมของทั้ง biology เนาะข้างในแล้วก็เป็นเรื่องของสังคมมันคงต้องการ support เยอะๆเลยนะครับในการที่เข้าใจเขา How about you, Regis? Any experience from school perspective that you would like to share? Yeah, so I work mostly with like adolescents, like 12 years old until 18 years old. So mostly they already like start to guess like who they are. And I think the keyword is acceptance. It's always about like to help them to accept themselves because let's say there are like two conditions or two environments. The first one is like the not so accepting environment. It's so hard for them to want to fit in. It's they need to pretend to be something else. They need to pretend sometimes that I'm not part of the community because as much as Thailand is a very open country, just like the doctor mentioned, is from the outside world, we know that Thailand is LGBT like friendly. But then like when we really get to know like the people, like the kids, and they know social media, they receive a lot of information. So I think what I see right now, girls are very open about the community, very supportive, but boys tend to be like a little bit behind. So that's why for boys usually it's difficult for them, and sometimes they need to pretend that I'm not part of this community. So to help them to accept that identity slowly, and then to talk to the parents in such a way that, and some parents they come from different countries, so we cannot expect them to be open and understand. So sometimes it's a little bit difficult to help these students to accept themselves. And also to talk to the parents to understand that this is what's happening to your kids, this is just their identity, and how can we accept them? Although the world may be not accepting who they are right now, but at least the smaller circle, the family, accept this person, and it will greatly impact them in the future. I have a quick question for you two, if you don't mind. From the school perspective, how you guys
normally communicate with the parents? Because from the Thai school back in my day, which is like dinosaur age, there's a small, somewhat pop, written down something like เด็กชายอโนไทยเรียบร้อย which probably means that okay, something like that. But in your perspective, how do you normally communicate with the parents to break it out to them a little bit? Okay, something to think about. Maybe I just like one story example. So because I work in international school and this is my first school as well, so I need to know the parents' background, from what country, do they have like, do they belong to any religion, for example, and then usually the first encounter, I will not tell them right away. I will assess them with questions like, oh, how do you feel about this thing? How do you feel about Thailand? And maybe the second, the third meeting, I will mention that, do you know that your kid actually has a hobby of like cosplaying, like to anime character? But sometimes, although he's a boy, sometimes he likes to crossplay, like cross-dressing, but in an anime character, but like as a girl. Do you support that? Yeah, I support that. And then sometimes, I think your kid actually working through his identity, and maybe he's afraid to talk to you, but maybe you can give them like hint. For example, you can also play the week like together. You can also like take pictures together. So give them hints that you actually support your kid's hobby, and maybe it's the way to prepare them when they really want to tell the parents that actually this is my identity. Did it normally go smoothly in this conversation? Yeah. Oh, wow. So we cannot just tell them right away. We need to know their background. We need to know like how open they are with LGBT community. So it has to be like a slow process, but eventually they accept. So we cannot just confront them like, hey, you need to accept this, because people has different background and we have to acknowledge that as well. It's a journey for everyone. Yeah, it's a journey for parents too. Yeah. So like for me, I have like two big categories. First one is the student themselves that request the counselor. Counselor, can you help me to communicate to my parent about this? Like they might not ask like, can you tell that I whatever, like different, but there was just like, counselor, can you help to communicate our conversation together here to help my mom and dad to hear too? The older student able to ask me and talk to the parents, so that I need to make sure with them first. Are you sure? And then we go through what is the consequences that can possibly happen. Are you ready for that? And then maybe we can make the process like slower. Right? We can not so hurry to jump into anything. And another category is the student cause into the conflict problem with the kids, because we also totally agree. We in our community we still lack of knowledge, and then the kids need to like facing with the peer, the teacher. Sometimes they do not understand, and they also themselves they're not comfortable with the behavior or something that the kids portray. So then when parents will start to hear that, oh, that kid is bullying my kids, use that word to call my kids, like that, they will come to school, or they will come to the counselor and, can we know more about this? And then that is the first chance, open door that, can I start to talk about this? And then in the same time, we not only journey with the kids, we journey with the parent as well. Because the parent journey to start to accept day by day more and more, it's harder. So. Okay. Wow, it's very good to hear from the school perspective. How about from any advice from adolescent child psychiatrists about how the school, let's start with school, how to handle about breaking the news? How? I think that to educate and educate about gender diversity to all the students will be very important, because if the family and the student they have experience of acceptance and to know about what they may
may do to do the discrimination or rejection, they will be aware of this kind of behavior, and like it will help a lot the parent know and like what to do, so it will create less anxiety in the first place. Yeah, and for adolescents it's really challenging because it's a time of exploration of their identity, and this actually quite a very stress for some kids. If only identity formation about another aspect, for example, academic or social identity is very challenging for the children already. And for the gender diversity kids, that they face more challenge because they have to find their gender identity and where they will fit in the landscape. Right, so like it's really hard for them, already hard for them. If they have to face rejection or bullying in the school, it will be very stressful for them. โอเคเอาภาษาไทยด้วยไหมครับ อ๋อค่ะก็คือเหมือนกับว่าก็คือคิดว่าการที่รณรงค์เนาะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง gender and diversity ให้กับสาธารณชนเนี่ยมันก็จะช่วยได้มากว่าทำให้ผู้ปกครองเนี่ยมีความรู้เรื่องนี้เนาะแล้วก็เหมือนกับว่าคอยสังเกตลูกเนาะอาจจะถามแล้วก็เหมือนกับว่าให้ทัศนคติกับลูกบ่อยๆว่าเราแบบยอมรับเรื่องนี้แล้วมันทำให้นักเรียนเนี่ยง่ายขึ้นในการที่เขาจะคุยกับพ่อแม่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งมันก็ทำให้school counselor ทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะของนี้ถ้างั้นถามในลักษณะทางเปเปอร์นิดนึงว่าในมุมมองของการมองไปข้างหน้าเนี่ยคิดว่าทางถ้าพูดถึงโรงเรียนเขาควรจะปรับอะไรบ้างไหมให้มันแบบโอบรับทุกคนควรจะเปลี่ยนอะไรบ้างไหมครับจริงๆแล้วหนูเข้าใจทางโรงเรียนแล้วก็เข้าใจทางเด็กนักเรียนก็คือเป็นเด็กนักเรียนมาก่อนสิ่งที่เราแค่อยากจะให้เขาแบบ treat ก็คือแบบเขาแค่ treat เราปกติก็พอใช่เพราะจะมีครูที่แบบเขาอาจจะแบบหัวโบราณหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่คือไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง treat เราเป็นกลุ่มพิเศษเวอร์วังอะไรมาก ใช่ก็ treat ปกติได้เลยได้เลยแล้วก็ทุกคนเท่าเทียมกันหมดใช่เพราะว่าหนูก็คือมีเพื่อนผู้ชายปกตินั่นแหละก็คือว่าอยู่ในห้องเดียวกันครับจริงมันสำคัญมากเลยนะที่เด็กคนหนึ่งจะไม่ได้รู้สึกว่ามีสปอตไลท์ส่องหัวตลอดเวลาว่าฉันโดดเด่นทุกคนมาแล้วหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกแยกแตกต่างขนาดนั้นโอเคครับผมcoming back to school เยอะแล้วใช่ด้วยความแบบว่าเขามีแบบรณรงค์กันมาแบบทุกคนเริ่มมองเห็นเรามากขึ้นจากแต่ก่อนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากจะต้องการอะไรมากจริงๆแล้วก็คือเขาทำรองรับมาเยอะแล้วตอนนี้ใช่ก็แค่เบอร์อยากใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายปกติจริงท้ายที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนต้องการเราไม่ต้องการจะแบบโดดขึ้นไปอยู่ตรงนั้นหรืออะไรเงี้ยให้แบบทุกคนเสมอกันใช่จริงๆจะโดดไม่โดดมันเป็นความสามารถแต่ละคนแต่ว่าเรื่องการใช้ชีวิตเพื่อมองว่าก็อยากใช้ชีวิตปกติทั่วไปโอเคขอบคุณครับfrom school any last words things that you'd like to สำหรับตัวเองมองว่าการรู้ว่าตัวเองอยู่จุดไหนแล้วก็พัฒนาตนเองแล้วก็เติบโตให้ความรู้ไปเรื่อยๆพร้อมกันกับสังคมที่กำลังเติบโตแต่ในเรื่องนี้ค่ะสำคัญมากๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราพบว่าเด็กๆอยากที่จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่เรื่องนี้หรืออยากที่จะคุยกับผู้ใหญ่เรื่องนี้แต่ว่าปรากฏว่าเรามีช่องว่างระหว่างกันเป็นเรื่องที่เขาคุยด้วยไม่ได้ถามเราก็บางครั้งไม่ได้รับคำตอบอย่างเงี้ยก็คิดว่าเราเองไม่ว่าเราจะอยู่ในจุดไหนอยู่ในฐานะไหนในการทำงานในสังคมเนี่ยค่ะเราคอยรู้ว่าสังคมกำลังเติบโตไปทางไหนเราเพิ่มเติมอะไรกับตัวเองได้ค่ะครับขอบคุณครับ I think for me I want to come back to the word acceptance because I read this study actually for all the adolescents or teenagers who are facing a lot of like challenges especially we know that LGBTQ plus adolescents they are at risk as long as they know they have like one adult who can be the safe space for them it will greatly impact them to be a healthier adult with less complex like mental health like situations so be that adult whether you are a school counselor teacher parents be that adult who provide the safe space and accept them for
who they are, it will greatly impact them for the rest of their life. Thank you so much. ก็อาจจะฝากถึงครอบครัวค่ะว่าครอบครัวเนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่าตัวช่วยมากๆนะคะสำหรับเด็กที่เป็น LGBTQ นะคะไม่ใช่สำหรับแค่เด็กที่เป็น LGBTQ สำหรับเด็กทุกคนเนาะแต่ว่าในการที่เด็กที่เขาเป็น LGBTQ เนี่ยเขาก็โตมาก็จะมี challenge หลายอย่างนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าการที่ได้รับการซัพพอร์ตแล้วก็เคียงข้างจากครอบครัวเนี่ยมันก็เป็นตัวเหมือนกับว่าเขาก็มีงานวิจัยว่ามันลดเรื่องปัญหาเรื่องอารมณ์ซึมเศร้าอารมณ์วิตกกังวลนะคะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีอัตลักษณ์ที่มั่นคงค่ะนะครับขอบพระคุณpanelists ทั้ง4ท่านมากเลยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ panelists ของเรานะครับเชิญอาจารย์เป็นทวีด้วยครับอาจารย์ We also have 3 Thank you. As a school counselor, it is quite challenging for us to bring out the kids in front of their parents. And we do encounter a lot of meetings with the parents about these issues. How would you as a specialist guide us to talk to the parents when the question from the parents comes like, what can you do to change my child? And another question would be, I cannot accept this. Okay, mom can accept, dad cannot accept. And then mom is so scared, so she arranged a meeting without dad knowing. And then she wants to know how we are supporting as a school. But also, at the back of her mind, she wants the school to do something to change the child's thinking because they cannot accept. And this is something very heartbreaking for us as a counselor. Okay, let me try to answer this question, and everyone can help, and you all who have experience can share as well. I think this is a very, very good situation that they came to you and they want to share their fear or anxiety. Because what we've seen as a psychiatrist, a lot of people don't talk about it. They don't want to hear about it. If school arrange something like LGBT communities, these parents, even if they're aware they need help, they wouldn't come. If you throw them questions, they will say, oh, I have nothing to do with that. Or even the policy, a lot of school principals, I wouldn't mention which country, have come out and announced that this is not acceptable. There's no such thing as transgender people. So we are facing this attitude around the world. It's true. It hurts. I would think that whenever you have opportunities and someone come out, even kids, their friends, like sometimes their friends come and say that, I think my friend has something, right? Or parents, uncles, whoever, that's great opportunity. But I don't think that we have to jump to some answers, conclusions. I think it's a long journey. We learn from them. We ask them questions. What do you think? What if your parents saying this? What if your child's doing this? And what's your concerns? Thank you so much that you share with me. Can we meet again next month? And what would you like me to do? Oh, can you talk to my son? And I want to consult psychiatrist. I want the doctor to fix it. I don't want my child to use hormonal therapy. Well, I want to hear more about that. And sometimes I would say that this is a strategy that I call wandering around Suvarnabhumi. You don't have to make choice if I'm going to Chiang Mai or Phuket. And you have chance to wandering around for 3 years. You know, I like the idea of being counselor, psychiatrist, mental health professional. We don't point out where they should go, but we become a mirror, reflects what they want, who they are. If they don't know what they want, we listen to them, we throw questions. And sometimes, if we have some opinion, it's okay. We can ask them back, what if you do this? What's the consequence? What would you expect? What if it doesn't go your way? Things like that, you know. I want to see culture that we can discuss about it. It's okay to open up or be wrong, make mistake, rather than this is some issues that, okay, don't talk, don't ask.
that's even worse, I think. Okay, I think that the best scenario will be that the parent will learn about this and educate themselves about the new knowledge for them, and they accept that. But we have to admit that sometimes we will not meet that best scenario. And so chances are the children, they have to find the community by themselves, and we have to support them along the way. For the parent, if we have chance to work with them, maybe we can explore their belief. Not sure that there may be some cultural belief or religious belief inside of them that make them fearful of the gender and diversity. They may have the assumption that the children will have a hard life, and maybe we can share about some community or the case that the children, when they get acceptance or when they get support or the gender affirming care or social transition, and they become a good adult in the community. So this is what we hope we can work with them. Okay, and talking to the child psychiatrist, sometimes what child psychiatrist or adolescent psychiatrist does is not just taking care of the child, but sometimes also conducting some family sessions to bring the burden and the pressure out from school a little bit and lay it down on the hospital. Because normally for parents, when they come to the hospital, I guess they probably listen a bit more what doctors are going to say and try to understand the situations. And if there's any questions that the parents may have, they can ask the doctors. Think about that. Any other questions? Thank you so much. Any other questions? Experience? Something to share? ไทยก็ได้นะครับอย่าให้เดนแอร์นะครับ ภาษาไทยไม่มีใครมีคำถามอะไรไหมครับหรือว่า คือบางทีพอเราสมมติว่าเรามีความเป็นห่วงร่วมกันเนี่ยเราชอบจับกลุ่มกันแล้วก็เหมือนเป็น advocate ที่เราจะพูดถึงเรื่องการดูแลเด็กของเราช่วยเหลือพ่อแม่แต่ต้องระวังนิดนึงเราไม่อยากให้กลุ่มเรากลายเป็นกลุ่มป่วยกับป่วยมานั่งคุยกันเหมือนแบบว่าพอ arrange some conference meeting เนี่ยเศร้ากันปรึกษาหารือกันแล้วก็คือเหมือนกับมันกลายเป็นการ discriminate เหมือนกันนะคือพวกเด็ก healthy อยู่ตรงนั้นเด็กที่พ่อแม่มีความกังวลอยู่กลุ่มนี้ตอนหลังเนี่ยคนไม่กล้าเข้ากลุ่มนี้เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มป่วยกับป่วยคุยกันประมาณนี้เนาะเราต้องทำให้เหมือนที่น้องเปเปอร์บอกมันเป็นเรื่องของ health เหมือนกับ eating disorder ที่เราไม่เอากลุ่มเด็กที่มีปัญหาการกิน anorexia มาทำกลุ่มแต่เราพยายามทำให้มันเป็น generalization ที่ให้ทุกคนรู้สึกเป็น part of it you belong to this group ประมาณนั้นนะขอสอบถามค่ะพอดีเคยได้ยินมาว่าก่อนที่จะผ่าตัดแปลงเพศนะคะสำหรับแต่ละคนมีความจำเป็นจะต้องคอนซัลท์ไซโคโลจิสต์ก่อนตรงนี้จะมีข้อดีกับคนไข้ยังไงในแง่มุมไหนบ้างคะขอบคุณมากเลยครับตัดเองแหละก็จะเป็นไม้ที่ต้องดูต่อครับผมอันนี้ที่อีกสิ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักตอนนี้เรามีข้อบังคับแพทยสภาปีล่าสุดประกาศเมื่อ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ปี 2568 ครับก็คือจะต้องอันที่ 1จะต้องทำการประเมินองค์รวมเนาะก็คือจะไม่ว่าจะเป็นหมอฮอร์โมนหรือว่าเป็นหมออะไรก็ตามครับผมเพื่อที่จะประเมินสุขภาพองค์รวมประเมินภาวะอัตลักษณ์ทางเพศที่ไม่สอดคล้องอัตลักษณ์ทางเพศสภาพไม่สอดคล้องกับเพศกำเนิดหรือว่า gender incongruence ก่อนแล้วก็ประเมินในเรื่องของภาวะสุขภาพกายและใจที่พบร่วมทีนี้ถ้าจะผ่าตัดเนาะก็คือว่าในข้อบังคับแพทยสภายังกำหนดให้จะต้องพบจิตแพทย์อย่างน้อย1ท่านนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นการประเมินเพศเพราะว่าเพศเป็น self identification เนาะแต่การที่ต้องเจอจิตแพทย์เนื่องจากว่าการผ่าตัดเอาคืนไม่ได้เป็น irreversible processจิตแพทย์จะช่วยเราดูว่าความสามารถในการรับรู้หรือการตัดสินใจเนี่ย intact ไหมนะครับรู้ผลที่เกิดขึ้นหลังจากนี้หรือเปล่าครับผมอันนี้คือข้อจากเมื่อก่อนจะต้องเจอ2คนแต่ตอนนี้เจอ1คนครับผม
Okay. According to the Council of Medical Professions, which was announced on last Valentine's Day, from these councils, they basically said that the psychiatric evaluation is necessary under because the patient is supposed to be assessed for that he has gender incongruence for real. That there's some mismatch between gender, how they feel inside, and appearance and how they want to express. Confirm that for real from the psychiatrists or mental health providers, and then after that, evaluate if that person has a capacity to make decision, understand the consequence, understand how they feel, because the surgery, once it happened, you cannot bring it back. You can just miraculously bring it back. So we need to be certain that this person consent and aware of what they're going through and be supportive for them. One thing that's so different from the outside, I mean that in Thailand and other countries like United States or UK, that's because of the Thai Medical Council that can allow only about the medical register. So that's in the Thai TMC regulation does not state that only board certified psychiatrists or child and adolescent psychiatrists, that it cannot state or allow the other mental health professional to do like this. So in Thailand, even when you come from abroad, like that come to do the surgery in Thailand, so the regulations does not state that only Thai board certified psychiatrists that can do an assessment. So don't receive the other licensed mental health professional outside of the Thailand. All right. Thank you so much, everyone, for coming in. We really appreciate having you all here. If you have words with us later, have questions or concern, anything that comes up later, we're still around. And we still have warm cookies. Right, we brought more. And also, I do hope that this is not our only meeting today. We want to get to know more about you. We have limited time. If you can arrange a small group, not more than 12, 14 people, you're very welcome to visit our center. There might be some specific questions that you have at your schools, your organization, or you might have some friends and family that after today you talk to them and you find out there's a lot of questions that we didn't answer today. You're very welcome to come and visit. You want to have a conference like this again? Maybe a mini concert. Is that a good idea? Okay, now the most important part of this event, pictures. Right. We want to do two ways. First, can I invite Dr. Asumin, Dr. Shayapan on the stage? And the photographer could be on the stage here. And then อาจารย์ค่ะเปิดให้น้องเราเปิดอยู่กับดีโอเซลคลินิกในคลินิกอะค่ะมันมีวัตถุประสงค์ยังไงแล้วก็ที่เชิญชวนว่าของเรานะคะของน้องเปเปอร์อะได้พูดถึงว่าแบบถ้าเด็กๆมีอินสไตล์อะไรที่ชอบของตัวเองที่เคยจะเป็นแบบครับดีโอเซลยูนิตของเรานะครับภายใต้ศูนย์จิตราท่องเที่ยวกรุงเทพนะครับเรามีความต้องการที่อยากจะเป็นศูนย์การดูแลสุขภาพสำหรับบุคคลหลากหลายทางเพศแบบครบวงจรครับเราให้บริการในทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นข้ามเพศนะครับเป็นคนผู้หญิงข้ามเพศชายข้ามเพศนะครับชายรักชายแล้วก็หญิงรักหญิงครับผมโดยที่คุณค่าของเราที่เราต้องการยึดถือก็คือการเข้าถึงง่ายนะครับปลอดภัยนะครับทั้งกายและใจแล้วก็มีความภาคออกไปแล้วเนี่ยมีความภาคภูมิใจในตัวเองครับก็จริงๆแล้วตามชื่อเลย be yourself นะคุณหมอก็จริงๆแล้วถ้าใครอยากจะเป็นอะไรก็อยากให้ proud ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นแล้วก็ทำมันให้ดีค่ะได้ครับได้ be yourself เนี่ยครับคอนเซ็ปต์ของมันจริงๆเนี่ยสิ่งที่เรากำลังพยายามทำเนี่ยคือมันตามชื่อนั้นเลยจริงๆการที่คนคนหนึ่งรู้สึกว่าเข้าใจว่าตัวเองเป็นอะไรแล้วได้มีโอกาสที่จะทำในสิ่งนั้นเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นมี identity ที่ชัดเจนเนาะว่าตัวเองเป็นใครและอยากทำอะไรแล้วได้ express ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นที่สุดอันนั้นทำให้สุขภาพจิตดีแน่นอนนะครับฝากถึง LGBT ว่าดูแลตัวเองยังไงแบบยังไงได้บ้างนะคะแล้วก็มีอะไรการเซอร์วิสอะไรว่าเราดูแลแบบด่าน5ด่านเปลี่ยนเพศอะไรเงี้ย
แง่คิดได้เซอร์วิสก่อนครับในเรื่องของบริการของ Be Yourself ของเรานะครับก็ให้บริการครอบคลุมตั้งแต่เรื่องของการให้คำปรึกษาในเรื่องของการใช้ฮอร์โมนเพื่อการยืนยันเพศสภาพในทุกช่วงวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งสูงวัยก็ตามครับผมรวมถึงในเรื่องของการให้การปรึกษาในเรื่องของสุขภาพเพศการป้องกันการติดเชื้อ HIV นะครับการให้ HIV PrEP การรักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ปัญหาในเรื่องของสุขภาพเพศต่างๆรวมถึงในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ของคู่ครองนะครับในเรื่องของสุขภาพจิตต่างๆครับผมสิ่งได้เดี๋ยวฝากให้ก่อนไหมได้ครับผมก็ตามคอนเซปต์ของศูนย์เลยครับ shining yourself the way you are จำถูกเนาะนะครับก็คือเติบโตแล้วก็เปล่งประกายในแบบที่คุณเป็นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณสบายใจและอยากจะทำที่สุดอยากจะเป็นอะไรเป็นไปตามนั้นเลยครับทุกคนปังแน่นอนอยากแนะนำน้องๆในวัยนี้ยังไงอยากจะเป็นเพศทางเลือกเพศหลากหลายแล้วก็น้องๆมีความกังวลความกลัวที่จะแม่คิดไปเยอะเลยว่าถ้าบอกแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ที่ต้องได้รับกลับมาอยากจะแนะนำน้องๆยังไงบ้างครับอย่างแรกที่อยากจะบอกน้องๆก่อนก็คือน้องๆไม่ใช่คนแรกนะครับมีหลายคนเลยในช่วงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาที่เคยผ่านประสบการณ์ของการเรียนรู้แล้วก็เข้าใจตัวเองมาก่อนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามผ่านตรงนี้กันหมดแล้วทั้งนั้นแล้วทุกคนก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้น้องๆทุกคนที่กำลังประสบเรื่องนี้อยู่และพยายามทำความเข้าใจตัวเองอยู่เนี่ยให้มีความพยายามที่จะอย่าเก็บไว้คนเดียวครับพยายามพูดมันออกมาพยายามสื่อสารกับเพื่อนของเราสื่อสารกับครูของเราถ้าครูไม่ได้ก็เพื่อนนี่แหละแล้วพยายามคุยกันนิดนึงว่าเราจะคุยกับพ่อแม่เรายังไงดีอย่าเก็บไว้ในใจอย่าคิดว่าฉันเป็นคนเดียวบนโลกใบนี้เพราะจริงๆแล้วมันมีอีกหลายคนที่ผ่านเจอร์นี่แบบเดียวกันแบบนี้แหละแล้วถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะมีความเข้าใจที่มากขึ้นแล้วมันค่อยๆเปิดประตูไปทีละบานครับมันจะมีทางออกเสมอครับความเข้าใจของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวรวมถึงเพื่อนที่โรงเรียนด้วยสำคัญยังไงกับจิตใจของคุณนั้นนะคะสำคัญมากเลยทุกอย่างเริ่มต้นที่บ้านนะครับถ้าเกิดบ้านอบอุ่นถ้าเกิดบ้านเข้าใจกันแล้วที่บ้านอนุญาตให้เด็กเป็นตัวของตัวเองได้ในแบบที่เขาอยากจะเป็นอันนี้มันจะสมบูรณ์พร้อมที่สุดแล้วมันจะทำให้เด็กคนนั้นโตขึ้นมาอย่างมั่นใจมีความมั่นใจในตัวเองมี self esteem มีหลายๆอย่างที่เขาแข็งแรงและเขาสามารถที่จะเผชิญโลกได้อีกเยอะเลยครับมุมมองของพ่อแม่เนี่ยนะครับผมมองอย่างนี้ละกันพ่อแม่ทุกคนรักลูกพ่อแม่ทุกคนก็เติบโตมาในแบบที่ตัวเองโดนเลี้ยงดูมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องพยายามเข้าใจทุกฝ่ายนะครับว่าพ่อแม่ก็มีมุมความคิดแบบนึงเด็กก็มีมุมความคิดอีกแบบนึงแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทุกคนอยู่บนพื้นฐานของความรักกันและเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้นมันคงต้องมีโอกาสที่จะเปิดพื้นที่ให้ทุกคนเข้ามาอยู่ตรงกลางแล้วก็มาพูดคุยกันตัวพ่อแม่เองจริงๆเนี่ยอาจจะมีความกังวลบางอย่างที่เขาบอกลูกไม่ได้เช่นเขากังวลว่าลูกจะเติบโตไปเป็นยังไงลูกจะหาแฟนได้ไหมลูกจะมีครอบครัวหรือเปล่าจะมีใครเลี้ยงดูยามแก่เฒ่าหรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีลูกของตัวเองสิ่งเหล่านั้นเนี่ยพอเราได้มาแชร์กันพอมาพูดคุยครับบางทีปัญหามันคลายลงแล้วบางทีมันเกิดความเข้าใจมากขึ้นได้เหมือนกันในครอบครัวครับขอบคุณครับได้ค่ะโอเคอยากจะให้แนะนำคนรุ่นเดียวกับเราวัยเดียวกับเราที่แบบว่าเป็นยังเป็นอะไรที่แต่ว่ายังไม่กล้าไปสอนพ่อแม่เราอยากแนะนำยังไงจริงๆแล้วว่าตัวเปเปอร์เองอ่ะมันเข้าใจมากก็ต้องคือรวบรวมความกล้านิดนึงแต่ว่าอยากให้ทุกคนเป็นตัวเองจริงๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องสุขภาพคือถ้าเราแบบไปลองผิดลองถูกเองโดยที่ไม่มีคนซัพพอร์ตเนี่ยคือสุขภาพเราแย่แน่นอนไม่รู้ว่าสิ่งไหนมันเหมาะกับเราสิ่งไหนมันไม่เหมาะเพราะฉะนั้นก็มาให้ทางโรงพยาบาลแบบดูแลดีกว่าค่ะที่เราอยากฝากถึงพ่อแม่นะคะก็อยากให้เปิดรับในสิ่งที่คุณเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะอยากให้ลองดูลองเปิดใจดูกับการที่ลูกเป็นแบบเพศหลากหลายละกันเปิ้ลขอใช้คำนี้เนาะก็เป็นเพศหลากหลายก็จริงๆไม่ได้เสียหายอะไรเลยค่ะก็
จริงๆหนูรู้สึกว่าพ่อแม่ทุกคนรักลูกอยู่แล้วเนาะก็ซัพพอร์ตเขาดีกว่ากดดันเขาค่ะขอบคุณค่ะ